byrjaðum það. Freydís, fyrst af öllu til hamingju með að komast áfram úr undankeppninni. Takk fyrir það. Hvernig var upplifun þín á stofnun í dag? Hún var bara mjög fín. Það var geðveikt færi, góðar aðstæður fyrir alla keppnir, þannig að ráðstofnun skipta ekki rosalega miklu máli. Bara gekk vel betur seinni heldur en fyrri. Endaði bara styttur eftir henni átti vona og bara mjög sátt í mín skeið. Þú ræsir númer 27 í dag, endar í 9. sæti, gerir frábært mót. Hvernig líst þér aðkeppnina? Ertu ekki bara spennt fyrir henni? Jú, ég bara orðið mjög spennt fyrir henni. Ég held að það verði kannski aðeins erfiðari keppni. Það verður örugglega aðeins harðara færi, erfiðari aðstæður og reiknum með þessi meira krefjandi brekka. Ég hef aldrei skeið þær en það var svolítið ljóst bara. Glæsilegt. Til hamingju Freydís og takk fyrir þetta. Takk.